Dini rø du we gvray dvbù shv̀ng mòngkà Màtí lèga 5 tot 43 ciq kèní 48 ciq hø ngànsha kaq shúngshì rà we. Nà tiqdá vsvng kaq èshúngshì nø nà nvng ngànsha gǿ kaq shèngōshì wà yà ngà kà namaqí vtáshaq íe. Iwe ngàí namaq svng v̀là nìni namaq nvng ngànsha rì svng èshúngshìnøng namaq kaq vré dvki ra vsvng dvpvt vjú èrøtnøng namaqí yadø èwànøng kvt nø muqlàng tvlvp vl pè namaq nvpè angcèrì èí lóngnønge. Kadø íe wàni gvrayí angnv̀m nø svng mvgv́m svng gø svng shvlárì svng gø dvshv́ràò nø shø̀ gø døngmvnrì nvng mvdøng mvmvnrì svng dvchá dvzv́ròe. Namaq nø namaq svng shúngshì rarì kaq wa èshúngshìnøng kvt nø zibè pà gø mèlúnnøng kuyá gúngrì gø wedø nø wáshì we mví ma. Namaq nø nvnvm nvchvngrì kaq wa shèwv́mshì nìnø vsvng mvdv̀m mvzv́npà èwànønge. Wv́ngzà rìí gø wedø nø wàò we mví ma. Wedø í rvtnø muqlàng tvlvp namaq nvpè nø kø̀mgø̀m tétǿng dø tiqdvchá namaq gø kø̀mgø̀m tétǿng ràe. Dvni gvray dvbù shv̀ngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvrayí laq èshø̀mv̀nnøng.